Ya kasara grup betul apa? Pini nili, nangli tum hadang kudet pule, nangli tum ning ori, nangli tum cini ne ong, nangli tum luang ong si pini ke, ing tang prok ong si pini ke nangli tum ban, thar mui nangli bulu, thar mui bupula, sab ni sab thom lagi baik ta, thang ta jok tidak do pulu te, thar mui bung thor thor ta jadi jadi, tapi pini ke nangli tum ban thar mui si nangli pilo, nangli lapen kursing timung, APSLC long ke do. Kanggui lut kanggui lam ayo ini si pini APSLC ke citur pun lo. Non APSLC lo citur pun kanyang lo kani. Citur pun kanyang lo APSLC lo laki kumal lo ke heno ke. Nomor 1 sersing be ade kelang no. Nomor 2 kursing timung ade kelang no. An adang pi an kidu ketum ke ong. Pacetang pet ki unabang Dr. Tuliram Ronghang. Lake pini khenok be puke ake hai Dr. Tuliram Ronghang hello pini khenok belo nili BJP kali sitame nili ke bahera aparti amun sitame nili ke lang liphan churo dunani oh pini tong sekot pen media korti phan ke chopapon ke la hello aprangsi pini labangso press meet phan media korti tumstame itu kacau papen kebang apot aprangsi media korti epan dilihin pen ningak long pen curolo lasi pini tong sokot pen labangsu sosial media mate rada hong yai long kebang ia kenang sok alam ke lah hello nilitum non Kam claim bom lo Forum for Hills Autonomous State Movement pen la pen rata tu manda chini lo je kam ke claim mesian tu pen ajok song thong kebra pli ani tu nom tlenga lo dak ke chilang cherap chitu to pasi halabang so di malong nang kelang dunun e hemprek long lok na rat akar i la tum pichun thegrai na pu nake matha du na tum kisumani itu malong do Lasinili amen tame jong igdet po sersing be APSLC JI kathar a group long ke dudun sersing be kwarleng hai alang lila Forum for Hills Autonomous State Movement atum ake claim ke dam ke mesen ke thegol long pana job kham khedun pikalo lasi korte sersing be aning chirui re Lasi bisiko ke ni tungi puji bangke cuning rilo korte sersing pini labang suara hong jai pensi ni di nangli pan pecini glo karbi akhe kari mate article 244A ajir ding tuipen karbi arada kan i along Forum for Hills Autonomous State Movement atu make hang ake claim ke dam long nangli badha dunde de mate khamkhe dunde de siki meji pusi ni tum Forum for Hills Autonomous State Movement hin pen ni tum nangli panang chuning rilo athela bangso ahem prek ke ni tum Forum for Hills Autonomous State Movement atum chot kali karbiang long ke do tribal khan anke ni tum kado ga be phansi tum ke song pirap petlo lasi nangli ning ke no pen ni to phan nang khamkhe dunde de samte message pusi dili nangli phan chuning rilo Athe nangli James Hanse ake hai James Hanse lapen ake hai Peter Tisophan nangli allegation ke banji pu alang itum bahai ni aphan nangli humlock abang nangli labang chokchi pasik pini karbiang longarat atau anu do tum chini no sersing be rada phanga pamang hulong nang itum kroi du nang ne hempre ke hang a hokpet hempre ke hang tum phan pipe hang na Alang itum sersing betum APSLC jaga thara group long ke dua sersing betum ali long tot prong pe hangret arni ke so long tot prong pe hangret le hempre ke long kali hempre ke hang ke non autonomous state Forum for Hills Autonomous State Movement atu make hang asonsi hempre ke hang nangji lasi hempre long ji hala dania footpath long arja prong ma ekdam ching sekret kolane footpath long ha ma ekdam tar hangret hala ke hemprek long li rada phar ni so du hoi nang ne rada phang kang chira du hoi nang ne tapi rat aphuatar lok nang litum brain wash nang ne
lahelo nili pudami bangke ahok pe hempre ke hang pulu tangte nang li jok ta ahok pe hempre kang kir pulu tangte nang lita ha state government long ching kipi dam lin non nang lita ha central government long ching kipi dam lin non nang lita non ahok pe ka che song long nang lita non chirap dun pe me non lang tha alang li bangke forum for his autonomous state movement along niltum song thong ke rap pin tum chelang pet si non na bang so hem prek pan che song lo bon sita ser sing be pu EPSLC kathar sang hu long e claim no bang ke alang li go pisigi pulo James Lapen ake hai James Hanse Lapen ake hai pitar tisu pan si etek re tabone la kala hello latum si non aprang kilit ponopot la aprang anjin pusi pulo aprang anjin aphan peheno dak nangji pusi ser sing be tum kam claim lo lasi ahok pada bang ke James la pen pitor aphan latum phan etek ora dang ni la bang so ahem prek aphan ke non James la pen pitor lagi hang leader le forum for his autonomous state movement utang der ke song thongkera pidon chelang elong itu latum si tum chelang ra pelole hada ke James la pen pitor le do chot kalilo halada ke ake hai Sona Singh terang ta dolo ake hai Jackson be ake hai alang lita dolo la pension taxi KSA tum ta dolo la pension la sona taxi KCS tum ta dolo KNCA tum ta dolo la pen ke UPDS tum ta dolo la sona taxi song thong kera plian delo tangke nang sar sing be la anaki lulang ma je James la pen pitor phansi la bang so ko ge nang tum gi pi me pita me ke me sana phan ke ni tum na ke ningo ye chita rat aphan ilison ke wan ke nang li chok che nang li la pen kursing timu APSLC long ke do kangui lut kangui lam lama yo ni si pini APSLC ke chitur phun lo non APSLC long chitur phun khanyang lo ke di chitur phun khanyang lo APSLC long la ke komal lo ke hen no ke number 1 sersing be ade gelang no number 2 kursing timu ade gelang no lalo lasi piniar ni ke je ai ka thar phan sar pu hang hello rada tum ke la pen rada tum arjunon je ai ka thar phan sar pu ke hang hello la ke itu ma sar galilo non ke itu ma enemy lo la ke rada hem prek ke hang long ke badha dun a group alidar je blang de lo je ai ka thar ke athepi lo pulo tangte pini ni je ai ka thar ram pung tum te sita alang atoya ni tum pha lang je khang khedet ke hem prek ke hang song tum pha lang badha dun mere ke di laso posi alang li phanta pini kang hu lo che lang dun kang hu phan ke pangreng po sona khak ka henu phan ke pangreng amuni je plang de lo ke khayakar ye phan ke beng phan dun khayakar ye long alang ke kupila ka pathim tham dun tum ke khay hotrulo ser sing be la pen alang liri sang hu tum ke lasi pini kar beng long arjunon alang litum kar bia khaylong khaya moy ar bung lo ma khaya song ya po puluma ka puji kopilo ka puji la ke rada tum ji chini lo ser sing be tum ke la ke kar bia khay inglong so hotrusi arlo ke claim bom lo lasi la hello ili puthuing tung kopilo pulo tangte alang tum ba phan ke yong dun lo je ai ka thara groups ser sing be tum ke ba phan ke yong dun lo bang ke chok kam an ta ke chok che pusiki pudun lo lasi nang li ser sing be bang therak nang ji bang nang li phanai pupe ka lilo nang pupik lo non muni tum kat jap nang li phena yoi ni pen si kat jap lo ha Dr. Tuliram Rong Hangsar alang li long arni bang ke join dun che jeng det lo ko pie pot pulo tangte nang li tum che ma thanu nang li tum ke me posi rake kat et lo ma nang li tum ke heno posi rake kat et lo pini ke nang tum pulo ake hai Dr. Tuliram Rong Hangsar phan nang li tum pulo chok che lele pu pulo bong sita me nili la bangso arada hong jai pensi pulo pini mat ke nili BJP ta kali ni BJP kali pule nili BJP phan sorsa dum re nai la pu kali nili BJP kali sita me ahok pet ake ja tum phan ke ahok pe la kame claim tum phan ke parti lang le pin pe nili pulo ahok kame claim phan ke ahok pu pu du nang ji la si pini
tin Karbi Anglong long ke cari pon aman ke do ake hai Dr. Tuliram Ronghang kupusi nang litum APSLC tum heno pugi puhai lo development Karbi Anglong long ke claim ke damtang ko anjir kidingnya siam celar bom bang bom lo sitamil alang li sonak thak a development ke claim ke awe pinlang lape alang li son thot ke claim theke non ke claim son thot ke badu amunita non prange bang hilangta alang li pena par ke badu ta belu lape ake hai Dr. Tuliram Ronghang son ke claim thek lapen gerada phangka hon theke momota nang klang plelo bon pusini li ke mathadam lo lasi Pinili BJP kali puthoi pista minili chorong tung ake hai Dr. Tuliram Ronghang phan kopilo polotang te article 244A hemprek ke hangalong arnibang do de sangsi pini jokta atumi jokta alang li Delhi sidolo Karbi Anglong arada kari article 244A ke hang ke chon purwojoy ne ake hai Dr. Tuliram Ronghang ke Delhi ke chingwai loklo nong Karbi Anglong aso Karbi Anglong arlo ke hangjo article 244A labang so putha pichun pinang po pusi alang li rat aphat ka jesong pilok lo labang so long APSLC jai kathar aro atum sar sing be atum ke kham khedun lok lo paklem long le dia jia phan ake hai Dr. Tuliram Ronghang ke claim ke pechun long le dia jia phan ser sing betum ke kham khedun lok lo tangte Karbi Anglong ara ke me o kam no mala sar sing be jai kathara group satum ke claim rada tum chini non pini bang suara da hong jai pechini li pechini lo lasi rada tum arjunon Dr. Tuliram Ronghang ake hai che chak det lo alang li la bangso ACM ki khibo mahut la bangso do mahut si Karbi Anglong arada kari ningkan plikep so sep aprang pe kece songa kari non ake hai Dr. Tuliram Ronghang ke do bom husi labang so akar i hormu mate labang so hem preke wan po pu bang chak elo chong hong lo nang rada tum la pen nili ning thelo alang li nang ban pi vek polake tes labang so na por chidahut je ai kathara group tum ke an ning ki hopen claim de datna chun de datna pu ke kham khedun lok lasi labang so bang ke Karbi Anglong rat kunu poithe kroyun e lapen tu forum for his autonomous state movement atum kunu poithe ta kroyun e jaga thara group atum hake ni tum ke punang kokpo ni pinrem nang kokpo athe nang ke kham khedun no ni tum song thong kera pliji tong eta la tum ba ke lang tum nang dum delo nang ki dunya tum phana na ke khang lo nang ki dunya tum man da ke khang lo isilam lang dam nang inte chilang pet pensi hemprek hang nangji le pulo tangte alang itum ke all party his leader conference pusi chi pupulo sita latum ke single party conference po tum latum ke dei atum ke chilang poning tum te ya ga thar tum ke madu phanta alang tum bang photrok wen arjak herpo pudora ji puja ante alang tum mo alang tum government bangji alang ba council bangji pusi ningje pathelo non betai ho election jut et lo alang tum no hok ta ki chun dalu pulo tang te ko rada phanom chi thul pon thu lang ma rada tum phana ko adum hoi pon thu lang ma la si rada tum chini no inunu namuni da phan la pu an apor pivret pulo tang te ituma khe ituma rat ke kang chir pen chong hong elu la si aki hai je ga thara tum phanta apor pilo pot no da bang ke apor pinang ne rada tu non isi alam ni ke yusi pupo alang litum non APSLC jai kathara rotu kursing timung lapen ke ser sing betum ke hing nojo non lang nam non APSLC rajen timung ke haya phang parti pen ki plung jot ar puga pasun jot pokali parti pen si sor flok mana la so parti lo ke dudun long le lake la ansi ser sing betum claim lo si Karbi Anglong rat hempre ka je songak pu jega thara long ke bonun tura tum ke ladak non bhakhini dokok lo te bhakhini dokok lo pulutang te rajana group dopo non ser sing betuma group dopo inte lasona group lo sinai tum dudun lang ma Karbi rat tum mate chelang pet along tong dudun po lasi minalam ke la hello
amut pialam ke lehelo ake hai JI kathara group potum ke sersing kursing potum ke hemprek ke hang phan ke ahok pe ke kali rat a phan ke chong thui lasini li selam pupo pini alang itu apartiang bong ke bohong dut lam ni li pupo min alam ke cepak lang ke der ake hai rajan timung ta ake chok che damret ke kali lapen ke komane ke chok che damret ta pukali min abemar ke cepak lang lelang nili ke dodon bom hut nili ta chini lo lapen ke ong dung EPSLC jai kathara rotum ke chini lo akes ke kupilo min ke kupilo nong anta min hormu cepak lang lo bulutang te puputa homan lasi rajan timu ake hai ta odhikar do lapen JI kathar ta odhikar do lasono hormu do ko alam kila pulo min ke la rada long pen kirung tha rada long pen ke em tha laso atangka latum kacet thak inu da bang kichu ong di inu da bang kichu kong di pen silatum non che phepru kopila pulo tangte rajan timu ake hai pan pulo rajan timung si cholap abostu ke lakali rajan timung ta cholap le lasi kacong hu tumai se rada poisa kacong hu tumai se cumi jibon pemaki dugot takela katangka ke bang arnam lang tinggi alang tum gari motor cenam lo hem cikim lo lae jaga thara grup tu la leader pokok cekrong tumang ke kai ta coy pe istri keng jirjar keng obdoi lor larlo la pen ke dam ke bang gari pen sun se pin lo kuna pena tangka lo rat along kiru komania sakuriala tum phan hempreka ben pen kiru komania thikadar phan hempreka men pen kiru di komania serviceman phan hempreka men pen tangka ke hang du komania contract claim lo bulutang te RTI yok dun po khala dak pen jo la puhaya tangka rung lo do ulu amat la tu lo bang so tangka rajan timu ke ha ke treasurer lo ke tangka kirim ki bie bang lo ke amat lada bang ke kom se kom sita kirung tangka 30.30 lakh tangka dulu di pensi sor plot mana la so parti lo ke dodun long le laki la ansi sersing betum claim lo sikar biang longarat hempre ke songak pu jaga thara long ke bonum tura tum ke ladak non bhakhini dokok lo te bhakhini dokok lo pulutang te rajana group dopo non sersing betuma group dopo inte lasona group long silang tum dodun lang ma karbiara tum mate kelang pet along tong dodun po lasi minalam ke lahelo amut pialam ke lahelo ake hai JI kathara group potum ke sersing kursing potum ke hemprek ke hang phan ke ahok pe ke kali rat a phan ke chong thui lasi ni selam pupo pini alang itu apartiang bong ke bohong dut lam ni li pupo min alam ke cepak lang ke der ake hai rajan timung ta ake chok che damret ke kali lapen ke komane ke chok che damret ta pukali min abemar ke cepak lang lelang nili ke dodon bom hut nili ta chini lo lapen ke ong dung EPSLC jai kathara rotum ke chini lo akes ke kupilo min ke kupilo nong anta min hormu cepak lang lo bulutang te puputa homan lasi rajan timu ake hai ta odhikar do lapen JI kathar ta odhikar do lasono hormu do ko alam kila pulo min ke la rada long pen kirung tha rada long pen ke em tha laso atangka latum kacet thak inu da bang kichu ong di inu da bang kichu kong di pen silatum non che phepru kopila pulo tangte rajan timu ake hai pan pulo rajan timung si cholap abostu ke lakali rajan timung ta cholap le lasi kacong hu tumai se rada poisa kacong hu tumai se cumi jibon pemaki dugot takela katangka ke bang arnam lang tinggi alang tum gari motor cenam lo hem cikim lo lae jaga thara grup tu la leader pokok cekrong tumang ke kai ta coy pe
istri keng jirjar keng obdoi lor larlo la pen ke dam ke wang gari pen sun se pin lo kuna pen tangka lo rat along kirung komania sakuria la tum phan hempre ka ben pen kirung komania thikadar phan hempre ka men pen kirung di komania serviceman phan hempre ka men pen tangka ke hang du komania kontrak claim lo puletang te RTI yok dun po khala dak pen jo la puhai tangka rung lo do ulu amat la tu lo bang so tangka rajan timu ke hai ke treasurer lo ke tangka kirim ki bie bang lo ke amat lada bang ke kom se kom sita kirung tangka 30.30 lakh tangka dulu khala bang so 30.30 lakh tangka rajan timung sara ke hai pan hisab hang lo alang pi dekhe de lo pita pipru lo hala lang libang ta anta party kam sige padam lo bosita hala tum jaga thara group tum bangke rajan timung si chulap pu si honde seroy ma pini la bang so bangke rata hong jai long alam bangke klang plut lapo hello la si rata tum mang hunang ne la ke tangka kachithi di liang khan po ahu disi la election ahut jugdam tang election ahut APSLC atum rata phan ke than ke itum ke tangka we poisa we pensi itum ke hempre ka pangka chesong pomen pe rat long rung lo rata tum chipi dun lo ave cho morek ave re rak ka chipi dun lo ঠিক আছে sita alang tum ke ha Guwahati Brahmaputra hotel along si tangka kachidil lo hadang nilia men ke paklang kledat pu antamo next jong si alang tumang bong pen paklangon pulutang ke nilia men peklang dat pu sita Guwahati Brahmaputra hotel along si tangka chidil lo kupilo BJP atum long tangka endun lo komane tum chukudam tang MEC election ki thurdu na phan tangka BJP long musikewan la pensialang tum thuri dun lo la pen ke kerema wan chu deng lo lak tum ni tum thur ke thurdun po nang tuma poisa pen ki thurdun na po che parem de titipo pomen pen long troxia dim APSLC ki hayadim advance ende yoine la tum che parem nang kok lo si rata tum chini noi Guwahati Brahmaputra hotel along si alang litum tangka endam lo la pensi hala bang so tangka kursing timu ki hai pha ke thak pe kom cheta yoine kursing timu bang party phan than prok de pini lage rat ju jam lo ke di hala bang so hakhi pe hinialam chukadam tang MP MLA election hu kadam tang aprang MLA hu bang thuli lo MLA election APSLC jaga thara tum chipati dun lo tangka we pomen pe rata long rung thuli lo MLA pathu dun ji po phan sita ake hai Dr. Numol Mumin long damsi inkoirat throk a constituency phana pharman ake hai Bikram Hansi tu amen si klang lo inkoirat throk a constituency pharman ake hai Bikram Hansi tu tangkawan det lo a constituency tin aphan 1 lakh panong si alang itum hadak pe wan det lo amat halabang suki cho hudabang ke cho joy lo joga thegun de pulo sita pinyalang ituang bong che bohong du dabang ke labang so Dr. Numol Mumin long ke enda matang kapot alam ke pinang klang plut lo lasi ahok pe alam ke lalo rat atang kakirung thap ke cho thap pe na jok ar nam kroi dun de si pini ke patu joy alam ta rat atheng nun che klang det lo lasi rat atum dili chuniri bang la pu hello ini tu lasona party jaya kathara ro la sersing kursing potum ke la puson si rat phan claim ji rat aning ke hang le ke claim piya tum kali la tum ke rat tum si alang tum aning ke hang ke claim pinangi puaja si nangli tum cirung pa si poisa pinangi nangli tum phan le nang claim piya tum kali la si pini chini noi kar biang long rat tum sersing atum la li bethe che bor prong ko hang thar hang pru re ji arni ke solong ching tang ko hang thar hang pru re ji hempre ka lampen hempre ka men pen hempre ka hang sone chok che non james hanse ke hai peter kiso ke hai sona sing terang sara ke hai la pen ke
jokson be sarake hayatum ke japon ko sonma halapo sonsi hemprek hang nangji lam si longji nona bangke hemprek nangki pigia tum hansi ing ton wok that siem bangke hemprek nang pipo nang japon populo siem bangsi ing ton wok that ko malo hemprek nang pilang ko masih nang jekro dunu na sonle lasi alam ke hemprek hang kusi puji bon setelah tum ke hemprek hang apan kali lasi piniar ni kele halo rat kang sai lo tumpan APSLC jai kathararo kursing sersi tumpan alain tumpan rat pacini daklo Dr. Tuliram Rohang Sarlong arni bang cejeng rondo lagani lile pukali rat tum sipulo nile tumi heta nilium thegam long lo CM Saralong pulo tangte kiduk kisung heme jangre tumanta alain ding pigjo komani admission pan chuhang nampo ari se padam de komane hem kardong over there CM Sarlong chuhang nampo kidu ko pan pipo komane ring over there CM Sarlong nampo bang ring pidun po an adang pi an kidu ko tum keong pacetang pet ki una bang Dr. Tuliram Ronghang lake pini khenok be puke ake hai Dr. Tuliram Ronghang hello pini khenok belo nili BJP kali sitame nili ke bahera apartia munista me nili ke lang lipan churo du nangi nili hematwar le henu dak sita nili ramatwar le henu dak pusita komane komana to ke bang long thai lo matidi nili le long de pusita me nili ning henu dun de apot ke mesena kamalang ke klema long an ke sie me klema ke me long an ke mesen pusi punai non sersing hemta hemti kubanta bang siem bang panai dam lor lo ke sersing be hem ke da matwar ta pamisian lo ke bang no sersing be rong long ta bang ekdom siam ke ring hudam lab lo ke nang sersing be ke long lo hormu nang rada phan long le punang ko pilo ko bai nam tha nang ke long lo hormu le nang phodum de punang ko pisi ke bai tha bare lo ho ko na ne long rit ke da matwar uthai dam po video uthai dam po da post po rit ke da matwar bhag ke lage sarda pida moni lo ko mane long rit ke da matwar bhag ke sarda da ke bang ke pida moni lo akenang sot an ke bang ake hai CM sar pakitang lablo tasi punangi pomen tasi CM pan puvek vek dat ke karbiang long arat nang kroy dunde karbiang long arat nang kroy dunde tasi ahok pel bang karjunon karbiang long arat Dr. Tuliram Ronghang CM sar ake hai labang su ke do bom hutsi la so por husi ka dok ka verat ta chirap chitu dunang bang cicak lopot karbiang long arat akar i bang nang wan pipo pulo wangut cerap dunang hitum cerap dun bom do la pejong si hemprekar i potum anke wang vedet ponon pasi nili ka chinia tengke je ai kathara rotum ser sing tum ke tuar bete ke hang thap chonat hemprekar i song thongkera pitching room detta alang tum nang chirum thek thep pulote latum ke hemprek nang ne minalam ke hemprek nang ne ni tumwan thek thep pulote banga phanta pewan dong le la puchok ana dalang itum ke lasikar bialorat pini chini hurnon alang itum ke claim ke dam ke henuta pini arjan si thandak lo tolasi pini nili do piglang pachi nahi ke bose tame aporjong simo akenang sodolang pulotangte nili pachini po lapen kala posong thaga press meet akenang sodolang pulotangte nili pitu bomji lasi ningori ake haya kasara grup tu apa pini nili nangli tum hanang pudet pule nai tum ningori nangli tum chini ne ong nangli tum luong ong si pini ke ing tang prok ong si pini ke nai tum ban dharmui nangi bung lo dharmui pula sabni sab thom leke baita thangta chok tidat lo pulote dharmui bung thor thor de dike di tasi pini ke nai tum ban dharmui si nang pilo tasi nililam lan than si nilam ton kok lo karbom